Hello, Gambawm Zotate, zingpha, sunpha, nitapha tawh kang khutsa kia masa uh hi. Tuni tammi video ah ko Penlam Coaching and Training pan gam tuamtuam a om i Zo naupangte Zolai hilh sangsiate holimna video kang nei, kang bawl kia ding a. In tuni tammi video ah zong lai hilh la siam, a mel la hoi mahmah sianu khat guest speaker in kang han kia a. Tana sianu tawh tuni ko i Zolai hilhna tungah, gamdangte Zolai ka hilhna tungah ka phukha thu le late, ko ma i hamsatna, lainatna, hei banga ka kan uh, hei banga kalsuan uh cihte tawmkhat hawmsatna kang nei kia ding uh hi. In a masa in sianu in nang le nang tawmkhat kipulakna nang nei dei. Ei he. Kei ka min Maria Kim, kei Penlam Coaching and Training ah Zolai hilh sianu khat ka hi hi. Kei pen Khampat tualpin ka hi a, tulaitak Yangon ah om ka hi hi. Ok, lungdam le. Tua le, sianu kung dawhna tawh kipan bai len hawmsawn bai ia. In a masa sianu kang dawh nuam a, nu le pate zong thei nuam ban. Tami team ah hei bang ang kihel thei ne, Zolai hilh sangsia khat hei bang ang suh thei ne ci tawmkhat hawmsatna nang nang pi dei. Tami pen gen ding ci le, a pan a pansa tami siapate vet tawh ia, ko pen nidang a pansa sang kai tawh mal, na kimel thei mal. In tami team sungah ka lutna, na ka sep tun theina uh pen nua a beisa 2024 a. Yangon ka tung tak ciang a, kum kipat a. Yangon ka tung tak ciang a, siapan tami amau team a Zolai hilh ding sianu khat kisam hi ci a. Tami ciang nai ne, i invite bawl tak ciang a, kei a di zong le, kei pen nidang a pansa naupangte lai hilh lam pen, kei ka lunglut, naupangte tawh kithuah pen nuamsa ngiat hi ciang a. Tua ciang zong kei nidang a pansa tami language school, i Manglai sangte zong lai hilh ngai na experience tawm khat ka na nei kawm mal tawh, tua le kei ka lunglutna tawh kituah hi ciang a, tua tawh kei zong tua bang ciang nai nei te cia lawp ta, ai a ka sang hi tua tawh siapate tawh na a sem ton thei khat hing. Tua le tami video ma, tami video sung ma siapa kung zong lungdamna tawm khat gen nuam ing, bang di ai ci le. Siapa in a septe pen nidang a pansa pen ka thei mal i, siapa pen cia 2021 haw pansa keima theihna ciang a le tua mi haw pansa Zolai hilhna kipan zo, tua mi haw pansa ka mu, aw ka pa tat a na sepna thupi ka sa in, kei zong tua bangin Zo tate a dingin ama bangin na sem thei leng pang, panmun khat, a panmun hi lo, pang ton thei leng cia lunggulhna ka na nei mal nidang a pansa. Tami siapa a thei a dei pen thei lo. Tami 24 Yangon ka tung kia ta ciang a, tami cial nai ei nei cia ken zo nial lo in le, tami pen, tami opportunity pen, tami pen ka zap pai so pen ni a, tami tawh siapate tawh tu teren don lai hilh a na kithuah thei so ung. Ok. Lungdam le, tua le, a theisa zong om ding, a thei lote a ding zong, sianu bang dia hei banga Zolai sangsia khat ang suah ci dan ia. In sianu ngian tang hi lo, ko kunga Zolai hilh ko tawh kithu sangsia teng zosia zong tua banga bang e, bawl theihna a neih, siamna a neih, khangno khat hi le ko bang, bang hun bang hin zong kithuapi nuam ka hi cianga tua dana sianu invite ka bawl uh cialna ka nei cianga ama zong i Zo tate a ding hi po le ci dan lunggulhna a neih ia. Ka sep theihna sem bang ci dan lunggulhna a neih ngom i ka vai dotnate ei sanpi in tua dana kithu ia, tua mi hi. Lungdam le, tua le, nu le pate lang kihei vai le. Nu le pate a thei nuam mahmah thulu kikum vai len, tua mi a masa kang kup nuam a, bang kikum dia hi ci lei. Zolai hilh ciangin hamsa i sah penpen tawh pan nai si vai len. Tami Zolai i hilh ciangin tamanga sangte i hong nang a ding bangzah lemlawna om la? Nu le pate ding la, Zolai ang kai nu le pate ding bangzah lemlawna om, naupangte bangzah lemlawna om, amate ding tami Zolai sangte la bangzah hoihna om ei, phattuamna om ei, i Zo tate ding la bang phattuamna om ei, tami tawm khat i kikum dei, tami nang hawmsanpi masa dei. A masa in keima a ding i aw, keima i personally a ding hi leh, a mai a sianu ngaite gen dan hi leh, tami Zolai hilhna tungtawn pansa keima ma zong khangto i aw. A tamzaw pen Kawlgam lama i Zote hi leh i ham cianga Kawl hamte tua mi tawh kizah tawnin i ham cianga Zolai pen, Zolai siang sitset a i ham nading pen hamsa. Tua pen a masa in keima i keima zong kithei lo tua pen. Ai a naupangte lai ka hilh cianga Kawl lai thei lote, Kawl lai thei lote. Lai ka hilh ta cia. Tami Kawl laite, the words te ka zah ciang a, naupangte ang tel lo ta ciang, keimah keimah zong kithei pan tua ciang a, ka ham pen hi nai sia, Zoham siang nai sia ci tua mi kithei. Ia tua mi pansa, keimah keimah zong, bang ci dia, tawmtawm tawmtawm ta kikhel. Ia tua mi Kawl lai tengte ka zah kha lo nang a, Zolai sitset tawh ka gen thei nang a, kisin kisin toto. Keimah lang pan le tua mi khangtona om. Sang naupangte a lam pansa in gen ding ci lei, sang naupangte pen tana amau kal khat ah, ni khat ah, kal khat ah ni thum, ni khat ah a tawm pen nai 1 le minute 15 ci bang a Zolai kihilpih, kihil den hi ciang a amau a dia tua mi Zolai tawh keep in touch om den. Ia tua mi ciang a Zoham a za, Zoham a za uh, tua ciang a Zolaite a sin den uh hi ciang a pen, a sin lo khat sang a pen, tua mi hunte ang pei toto ta ciang a pen a kilamdangna om. Amau ui, a za nang tam uh ciang a, a za na mah bang a ang ham khia thei kia uh. Tun ka laihilh pat bang ci lei, very simple question. Ia, tun a tamzaw le amau lang a nita kihilh hi ciang a, naute ang lut ciang a, nita an na ne ta voi mah i dong le, an ne zo i ci lei. Ne zo nai lo i ci ta, ne zo si i ci ta, ta bang ai dong pan pen. Aya, hun teng pei pei ta ciang a, tua mi dawhna dei nei ta ciang zong, a dih a i dong thei a, an ne zo i ci le, ne zo, ne nai lo ci bang a, limta i dong kia thei uh, ta zong a kilamdangna hi, amau hi, sin ken mu in. Na, hi na, hi na, tua dan ho om. I Zo tate ding la tam bang a, i Zolai hilhnate, inn sung a ding hi zong, i Zomite a ding zong bangzah tan phattuamna om le hei bang na mu ei? Zolai hilhna uh. I Zolai hilhna pan hi le, eima i pa, i theme a om mal, i a motto a om. Zolai khanto le, Zogam, Zo minam pal dun ding hi a ci mah bang a, minam khat i khangto na di pen, amau i a lai uh, ia, tua mi bangzah ta in a khanto zo uh, bangtan a kemsiam zo uh ci, tua mi tungtang a zong tampi khat kingam, ia, tua mi ciang a, tua mi i Zolaite i khanto zo semsem ding, i kepsiam zo semsem le, i minam zong khangto va cin ken mu in. Ok. Lungdam ei le, tua i nasepnate, nang a ding zong lemlawnate nang hawmsawnpih, tua ciang naupangte ding bangzah tan lemlawna om, nangmah i na phukha thu tawh tom kiukiau nang genpih a, tua ciang i Zo tate ding zong, tua mi i Zolai hilhnate, i minam khat dingin zong tampipi a, manpha mahmah, thupi mahmah cia nang gen a tua lungdam ei le. Hin Sianu gen mah bang hi mah, i Zolaite zong tam bang ko i kalsuanna pen, minam khat dingah a thupi i gen ciangin lai mah thupi hi ciangin tua mi lai zong i mangngilh lo dingin hupi a kalsuanna kang nei uh ia. Zolai khanto le, bang ai Sianu gen mah a. Zogam, Zo minam pal dun ding hi. Ok. Tua mi bang khat tawh thulu tawh kalsuan uh ka hi ciang a ia. Ang kalsuan toto va ung. Tua, a vanin a zom pei sua vai. Nga dei? Nga lai na ia. Ok. Tua le, khantona Zolai hilhna tunga a hoihnate i gen zawh ciangin, tua mi i nasepna hamsa na sa penpen Zolai na hilhna tungah kum bangzah hoih ta dei, ei tawh kithuah Zolai na hilh zawh? Kum 1 val hi. Kum 1 sung, kum 1 val. Kum 1 ang val ta ia. Tua mi kum 1, kum 2 sung sua ania. Tua mi sungah Zolai na hilhna ah na phukha thu ah sang naupangte, USA a om sang naupangte hilh ciangin bang hamsa na sa penpen, bang na phukha ia, bang khat le nih bang hamsa na nang na i pi thei dei? A mai-a siate, siamahte a gen tawh zong a themkhat ang kibang sim van. Ahi a, keima i khat tang phukhana, ia personally a pen, sang naupang pen kei nam nih a ka mu ia, a nam khatna pen, innkuan sung, amau i inn sunga Zoham, Zogam a kizang. Tua mi sang naupangte pen cianga amau i tel, i hamte ei telpih uh. A lai a siam nai lo hanga hamte tel, limtan ei dawng thei pia. Nam khat kia cianga pen a inn sunga Zoham kizang lo hi cianga amau i tel zong tel lo, a lai zong thei lo. Tua mite i hilton, class sung khat a i hilton ta cianga pen, amau group nih a kikhen dawh ia, a thahat deuh le a thahat seng lo ci bang om. Tua mi cianga khatvei tenga i lesson te, lesson plan te, tua mi a thahat lote, tuate i focus i koih cianga, tua mi a thahatte a dinga hong cimhuai thei. Tua mah banga a thahatte a dia i focus cianga pen tana themkhat a thanem deuhte a dinga pen amau a dia hamsa ia, a batla deuh tua bangte om in, kei a ding pen tua lam pen themkhat challenging piangin a hiang, tua pen a ki balance nanga tua ba ka hanciam uh ia tua ki. Humi pen en ei lang pansa zong bang i bawl uh ai ci leh, room te i khen uh la, a thanemte amate hun le ni i et uh, nipi kal khat kal nih bang amate hun le ni i et uh i kalsuanpih lai uh hi na, ia. In problem solving bel thakhat ah i bawl pei uh. Ia, naupang khat a thanem hi leh, homi inn sungah a ham zingsa a khangto ding tun nawh hi leh hilh a thei pei ding haw tawh koi kia le khatte ding a cimhuai ding na genna tungah hi na, ia. Tua tungah en i sang naupangte bang e i cian a gen mah a kituah theihna dinga ang khanto theihna amate i hun le ni tawh kituahte tawh i koi kia room te i khen kia, ia, tua dan a hawmsawn a i nei uh. Ia, hi nu le pate dong ei dong nuam ban pawlkhat in kei a te pi ham thei nai lo pi. Hun a room a te siam ta zaw a ci haw pawlkhat zong ei gen ngei, ia. No zong gen ngei om kha ding. Hin nu le pate tua dan a ei gen ciat a zasan a kang mei pen om a, ko zong sang naupangte i dinmun kibang lo. Pawlkhat siam kha thei, pawlkhat zong a hakat zia mi sangah zong gang kha thei. Pawlkhat pen inn sungah zong nu le pate i hun le ni ka thei sengseng uh. Bang hei ci leh tua sang ka hong uh, sang nang au uh ci zong nu le pate zong ciang a gen a, inn sungah dinga vaihawmna i nei, tate ding sang kai man ding, a ne man ding, inn sungah zah ding, ia, tua dan haw i vaihawm cianga bang e, tate tawh hun kipia zo man naw lo. Hi ciangah amate in a tate la Zogam zong na hilh man naw lo, Zolai la na hilh man naw lo, hi ciangah nu le pa i buaina kisapna ko in kang hu su ve nia, en i hu, humi i huna tungah pawlkhat hi leh a nu a pa tawh kiho naw lote siam naw lo la. Tua tungah ko zong tua mi naupangte tua mi dana a khanto ni da amate i hun le ni tawh kituah i hilh uh su ve nia. Tua dan kikalsuanpih hi na ia. Okay. So tua le a bana i kalsuan dinga a kalsuan pei su vai len. Nu le pate hong cim kha van. Nu le pate tawmkhat a lainatna dingin phin vai. Nu le pate bang advice na pe nuam ei? Sang i hilhna tungah nu le pate kisapna zong tampipi om. Kei muhna hi leh Zolai hilh naute kisapna ngen tang hi lo. Nu le pate kisapna zong tampipi om. Hin naute ang khanto semsem nading, i Zolaite i nasepte zong lem semsem nading tawh, Zolaite zong khanto semsem nadingin nu le pate deisahna hei bangin advice te na pe nuam ei, bang na gen nuam ei? Nu le pate bang vaihahna na nei nuam ei? Nu le pate kongah vaihah ding ci lei pen, kei ka muhna ciangciang ah nu le pate pen hanciam mahmah uh ia. Tate i Zolai theihna ding pen lainatna deisahna nei ciat uh. Ahi hanga tami i nei pen tami bang e, tami Zolai a sinna, tami journey, tami tungtawna consistently a ia, tua mi a khawl lo a, khawl lo ta a deisahna nei a i mapang ding kisam ci ken mu ing. Ka gen nopna ah tun hi leh keimah i ka phuh khana tawntung ah hi leh sang naupangte inn lai bawl ding homework te pia cianga khaten ang bawl, khaten a mangngilh. Tua dante cianga pen nu le pa lam pansa zongin tha ei na piapia dingin, a mai-a sianu ngai ci mah banga laihilh class a man zawh ta ciangin tuni siaten bang hong hilh, inn lai bawl ding bangte om ci, tua banga follow up a ei na bawlpia den ding ia. Tua banga ei bawlpia ding, tua cianga a kihilh laite zong laibu sunga om, laibu sung bek a omsa hi lo a, tami classroom sung bek a zang hi lo a, amau i daily life i nisim amau innkuan sunga zong a zah thei kia nanga nu le pate mahmah in Zoham a ei na hopih dingin, tami practice ei na bawlpih le uh cin cin tami thumna ang nei nuam ing. Okay, lungdam e le. Hin sianu genna, sangsiate in sang naupangte Zolai homework haw ia, i pi uh lai bawl dingte, et dingte, a kisin dingte i pi uh mi haw ciangin nu le pate in naute class haw a man ciangin bang kipi ei, bang kisim sai ci dan haw nu le pate naute nang na etpih ding uh ia, kithu ton ding ci nopna ia, kithu ton ding, pei ton ding nu le pate in tuate nang na etpih ding uh ci thu mi hi ban. Okay, lungdam e le. Kei lang pan bel behlap ding om si hin, sianu gen zong kicing mahmah le ia. Hin tua le sianu tawh hawmsawnna kang nei nuam khat ah sianu kong dong bai. Tua Zolai i hilh dan, i kalsuan dan la sang naupang khat tun tami laibu bu khat tawh, bu khatna a zawh le a bu nihna ci dan a i kalsuanpih uh ia. Su ve nia, tun hi le ei Penglam Coaching and Training pansa laibu bu khatna ci om, kum khatna bu khat a sin uh. Hua mi a kum khatna a zaw cianga, a gualzaw zo cianga beh a kum nihna i kalsuanpih uh ia. Lai i hilh cianga zong bang e, method tawh pei sua ve nia, tua banga i maw hilh uh, i mot hilh uh hi lo in, kal khat ah tami man ding, ha khat ah tami man ding, tami laibu man le tami laibu ci dan a i bawl uh. Tua cianga ha khat ah khat vei exam haw i bawl uh, laisiam etna haw i bawl uh. Tua dan a i kalsuanpih uh. Tua i kalsuan dan hi leh USA langa om naupangte hi zong, gam tumtum a i hilh naupangte Kawlgam a te hi zongin khangto ba, hoi ba cin na mu ei, naupangte khangto na sa ei kalsuan dan uh tami nu le pate a za thei na ding, eima le eima kidong bai. Ei bang na mu ei. Reflection kibawl kia so ven ei, i lai hun tungtawn pansa. It's a very good question. Khangto va na ci ei nei ci le 100% khangto la. Okay. Ei ma zo i mu gia kua. Okay. Tami hi in tua i hil dan, naute hun a pi dan za zong pen kicing mahmah, hoih mahmah. A hiang pen a khangto zaw ding i dei le tua sangin lai sin hun pen i aw, tam zaw deuh lai le tun bang hi le kal khat ah nai 3, nai 3 haw beh sin uh i aw, tua pen nai 5 haw sin zo le. Language i aw, tami ham sinna pen cianga pen i zahna i aw, i zahna, i kinai nang tam cianga kikhangto semsem. Hi cianga i ciama siapa dawhna pen dawng ning ci lei, tua sangin i zahna, i kinaina tam zaw semsem le a hun pia zo semsem zaw lai lei, tua sangin tampi in khang lai va ci-in, khangto semsem va uh ci-in ken lam et ing um ing. Okay, lungdam le. Tua i kalsuan dan zong 100%. Naute khangto gia ua, i khut a, i mit mu a, i mu ia. Kum 1 a kaite le a kai lote kibang gia ua lo ia. Ang khangto mahmah uh hin. Tua i kalsuan dan zong kalsuan ding, keima i behlap nuam mai le pen khat bek teng ciangin naute hun le ni zong en ding. A kum 1 i hilh uh, a kum 2 i hilh uh bangmah lem mahmah hi bangin. Tamsang a lem nadingin ei lang pan za zong naupangte ang khanto semsem ding, a dang teaching method te hi zongin, laibute i gil bel ding ui, lesson te i behlap ding ui, ei a simmunte i behlap ding ui, ci dan zong om kha thei ia, tua dan a bawl lei zong, kei upna zong tampipi, gam tuamtuam ah hi zong Kawlgam a sang naupangte zong i Zolai langah, tawng thanemna om lo in tampipi ang khangto va cin zong kilawm ui. Okay, tua le tuni i kiho, i kula gel tamteng ci vai le nu le pa te zong a vil kham mahmah va cin zong ka mu a hi zo, tate a ding zong lemlawna khat le nih om va cin zong mu ing. Tua le a tawpna in, thukhupna in, nu le pate, ei kungah Zolai ang kai nu le pate zong lungdam thu na pulak nuam om ding, tua mi tawm khat lungdam thu nang pulak pi ding, tua ciangin i Zo tate, nu le pate, advice pi na ci sang mah, a dang kai nuam ahi zong i Zo tate, advice na pi nuam om ding, lungdam kona, advice pi na tawm khat, tawm kiukiau in, bang na pulak nuam om e? Advice pen ang pen nawn si vang, pen ci le amah hi zong ka gen thum ta in, lungdam kona bek nei ta vang. Lungdam kona ahi le, i Zo i aw nu le pate, gam dang a om hi ta le, ami Kawlgam a om i aw, nu le pa, gam tuamtuam a om nu le pate in, ko Penglam Coaching and Training te in nasepnate nei thapi uh, nei ko i nasepnate nei uppi, na tungtawn a, na tate uh ko tawh Zolai sin ding a, tami class te nei, nang joisakna tungah, ko tungah upna nei neina tungah lungdam ung. Ang pai ding hun le nite ah, ko lam pansa zong, ka nasepnate uh, ka laihilnate uh, a hoih zaw semsem nangin hanciam toto vang cin zong ang gen nuam lai ing. Okay, lungdam le. So, tua le, Sianu gen mah bang lungdam mahmah, kei lang pan zong lungdam thu ang pulak data bang le Sianu gen zong kicing mahmah. Ia tawm khat behlap bai ci lei pen, Sianu gen mah bang a, nang up, nang muan uh, gen sonson uh, ia, ka thanemna uh om, ia, ko mai zong, ko lang pansa hun kibah lo zi, online tungah kihil zi, ia, tua dan a thanemna, lai mang zel i Kawlgam a ki-om lai cia, lai mang hun haw zong om, ia, hun dan nu le pate ei lungsaupi, naute zong ei lungsaupi, ka kisapna tampipi kikal pansa, nu le pate nang um nang muan uh sang nang ap uh khawm hi mahmah ko temte, ko Penglam Coaching and Training te, lungdam mahmah ung ci thu zong, a tawpna in, bai hah nang nei nuam ing ia. Hin tua le thukhupna tawm kiukiau khum bai ia. Hin tuni tami video ah zong, Sianu tawh, bang ai Zolai ka hilhna tungah USA langa sang naupangte, gam tuamtuam a sang naupangte Zolai ka hilhna tungah, ko mai phu khat tawm kiukiau hi a. Tami zong a una kang pulak uh ahi sia ia. Hin tomno khat kang pulak uh hin, tamtak ka gen khial zong om kha thei, ka pulak khial zong om kha thei, tua haw nang theisiam dingin, kang pulakna tung ua, Sianu amah le amah ang kipulak, tua zo ciangin bang ai, tami Zolai sang ang hilhna, Zolai sang si khat hei banga ang suah ci dan khat ang pulak, tua ciang Zolai hilh cianga hamsatna, hua mi hamsatnate hei banga kan, tua dan a hawmsawnna kang nei uh, tua ciang nu le pate kunga a huam a, lungdam thu pulakna kang nei uh, tami kikum uh hi hi. Hin, tamteng ahi a, ang pei kia ding video te ah zong ei na lamet un len, kang hahkat toto ding ci thu zong vai hah nuam hi. Okay. Bye bye. Bye. Ka nam khantona ding ka sep thei khamkham.